Monsia Sompa TV so when you go ya wo hwe edra so sa no pay ensema ya boa no sa kan kasebo mu ya de ba bedan mu kasebo yi mu nsema obetie bie ene se mampani na adodan kwa akufu ado wo kan sem bi se die ya de be kai mampani dada mahama enye dum so ya beko amenfi central ya maami Joanna Kujo ya wo gina mu no apremra hyebejo akonya abato komisa so gini tumu a enye yi ene DC amanyukuo wose se bampum tuo pa dia obi antumi nye credit ni free wo no nsem hwan amani boni ya baba wura mu nsem fufuro mu owura Alexander avanyoma kenzo so akasa dia fa Ghana sika fro ye mpem ensan ese emfama nananum ekuafo a wo perisi se wo mu niema no se eye se ade se sika ne be so wonum asene mu coalition of district assembly members wo mo so bosobo efesika ya gigye enso ehom sada ena graduate nurses and midwife association saban no wonye na wonfa wonum na wo so enye adwumanye so am interchange ya ye asenkafo bi ebo so dwetre se ede emopeso ede abakuma se dodo we ni kaseba no pe yesin konwane akenkan se akan die mu eni die ni mu anope osomfo wo hini ni amakranchara so of mami premier ni na mekono kontonkro se solo kasebo no eni mampani na adranko akufado wo komprobo wo mantifi no wode ababe tu dwase mampani dada His Excellency John Dramani mama ade Ghana for de be kai no a yedum so a wo kofa ba yeme nkrofo na mo proye e wo costo awudie mu na de kasuso e de be gu Ghana for so wo so bo mampani dada John Jukum Kufodi na bo papa jeje wurode nsidia ye wone ma bi etumi di ensase so se wo ba de be boa wo mamu ni nyina wo se mampani dada Kufo enye Ghana yenya health insurance and nyina yedi ho fasoi free maternal care ya no so enkoda ye kwa wo ye free wie ye capitation grant no ne ade a eno so ba ye men enkoda didi me ye edi ensafro ye furu so sada na jeje wurade nsenso obetumi aboni din edi ho sesisi bi so no se mampani dada ma amade wo tumi fansense bibi so potia eye national policy a o man nyina enya mu faso ade ade be kai no aye dum so ye kofa ho kire kase de bre wo man and until one day what kind of people said the Ghana form year in 2016 and in 2020 7 December Monyanisa. When you mention the name of J.J. Rowling, district assemblies come to mind. When you mention the name of John Jukum Kufo, National Health Insurance Scheme comes to mind. When you mention Anado Danko Kufuado, Free Senior High School comes to mind. But when you mention John Mahama, Dumso, that's what we hear. We want someone who's going to take our country forward, not backward. We a man penny na nado danko akufado be ma boada wono no gina mu e wo mentifidro ya woka na semunum about atena ye agina mu say ye mame Joanna Kujo ya wo gina mu amenfi central ni disi amanyokodim no akopremra chebedwa akonwa no entansa ho mebi senikom aya no nti wo gini tumu a enyeyi ni senti wanyini ntum na wasiji a wanyini ntum no eno so wontumi ne na mantem wo enyane ho se ono no wo gina mu apremra chebedwa akonwa ama de share wo amenfi central eni disi amanyoko ni dim wodi nsem bi kodan court a na kire se maami kwan a ofa so ne ebeyi no anso ani to gini tumu a enyeyi enam so matwetwefo a wo tworo nkrata de mani disi amanyoko fifi flave kwete wa friends and for the atom anim se no kure asem no na o secondary court but won ma ye ho ne nyina awie kura mani wo ma ye primary se fofra maami wodi mu nkunim ana cheso bi anim se ye awie kura enu ti wo mti ase se we no aba na no nam so ma uko amenfi central ha communication officer wo bedamisa se we no enya bibia wo mo ye ho ne me se so mo ye nyina na ndo msusu send this MPP for na he hase a akofa sa wo ha nyina e de aba boko na nya boko sa awie eye nsema yete from EC office Dr. Bosman Sari boye EC official our national and I district EC officer Mr. Adonis Kweku tell say your parliamentary candidate yeni ato aba ayino honorable Joanna Kujo omo pese omo fa kwoti kwan so na omo yini free aba ebeto e wo 7 December 2024 ye ka kire EC say Joanna
yen to abawo Memphis Central because Honorable John Jan Eyobia about 21st one petitioners ne say yes I go to aban foforo another petitioners no I say omo pe say yes I to aban foforo amba national ajatu em ya say go to aba e we de kama so em Honorable John Jan edim nkunim a ebi maada enti ansam na yatete no say ye EC ene eye district officer ene eye Dr. Bosman Sare per se omi Honorable John Jan any MPP for nyina so be omi Honorable John Jan no ene de ati ase a ebe na information I want to say Honorable John Jan obi a omusro no omuhwe mpuntudwuma a oyana Memphis Central ebi twam fisa oba ye mpuntudwuma e koso Memphis Central MPP for no kura esuro enti ne so no nti ene omeyi na firimu dia ene ya de abeti ase any people before they said you might hear who and some Memphis Central now to your pemu where the mama penida da mama and your mammy Jane Nana Jane upokwa jema ya oye and umeshemu bimfana sabre walker say or say we shame puntu juma pa dia His Excellency John Dramani mama ubien wo betumi age sa credit no e de free nsem or the asem yo tuja o kiremesu ye no doma east emensiri no so emu wo bra woko emprobo e wo brumantam no so emu o se eba ne se akwan eni suku adan eni enkane ahun sema mampani dada mama wo ye bi papa ne wiase no sa ne se o man bia ye kono o se wo mu empre no so a wo be Ghana foje wo mu tuma de wode ba ye free apprenticeship program eni adwuma bia wo pese usua no wode wo betuma mo wasua fidi ehun fidie bia da wo de be ye adwuma so wo ye ya oh ni atoto ni bio shop ni e de ama wo mpe we ya e de na ape Professor Nana Jane Upokwajiman. Yenyina yenim se ayandisi na oba abamu a oya akwan na schools nso why na oba ohia se ya manebeko school ohia se ya manebeko school a enye da pamie no school na obetena fie bosuma miensa ebedu baby na abofra kwa onime mra oko school na be na teachers no so ahihye omo no maye pepepe e de akire nkoda no enti yenyina yenim de NDC ye enti NDC kasa oba biewu a enye fe ne bibisa se da oba ye den e na dia ode ba no so asabi ebi no or the bar obia numbi and NDC for pen and no school no the bar NDC for man kwane komwana na nkania don so yankwane so akwane yankwane faso airport na ya krabehwe no NDC for kwane to come fam eno ne amambu papa wo ye nhihye no da so obia so enye wanto amame nti wo kotam no mu akotom da bi enye saa ne ye no wo de nhihye papa baba na aso obia so na nam no ye de sampa na namo na sampa na bi ne de wo he ebi ne ye mana wo munya adwuma enye na eha ye no enti ye ba ne den krono ye sika sam esi ni tirase eno ma nhya da nko ye maye atete na doso na nka ye no ma ye penifo na sa ye mano ye adwuma sa na enso asoma dwe eno eche na na owusu adu amri a oye ohene wo kiremesu enso edibi ka ho esre na anaje Upokwajiman professor ene ne dom ene na pamfu se nyame ye o madom na wo mudi abato mu kunum aya wo mo nwene meburu ni titiru ni enwuma ho kakra mekane se baby ayati emame aye NDC ena amayati baby ayati sisi ya enti NDC aye bia maye ena no achi so kudan bia ewo akira se aye NDC ena ma esiwo na kakra mekane se aye maburu buaye na maburu so omutumi enya aduma enye buaye na oburu enya aduma nye na kakra mekane so sese aye kimasuman yesi ahemfie bibi krom ha na yesi mene na ayema ena yesi ahemfie no enti mesese mumu aye na ahemfie ni so endimi enwie yesi edulente ba nyinse nyame ba ya dum ma ya wie nti kakra mekare ze mu wakwa ba mu na koso na nyame onchiraw na nyawo bibi no endimi amramu na bibia enwie peye eye kiremesu hine ya eno so wodeni de bia tu mu wobra Professor Nana Jane Upokwajiman komprobo wo bunu mantam no emo onmonyafo afenyoma kensi wono ene drom dodo woda no e de aba betu dwase 3000 Ghana cedis bia ese mfama nananom akuafo a wo perese ese wonom niema afie yi mu a edrom ketwa ne so wo mun TV da no wo se ne kwa so ano no edrom ketwa yi ene kofa asem betu mu self to sanso afo akoyi sika bi se mfama nananom akuafo na sika no ase esum ewo mu dodo ehainem eno ne nam so mu onmonyafo Alexander afenyoma kensi cheche mu se
adenti ne de ma omo ayenye ye ensuo ancheda ntobra na seseto e ma nananom akuafo ahwere eniema bebre enti aban papa bia no de bota no eso so wo no masene mu na otumi so eboa amanka krakra o masetere mu so eyeye. Out the commendable steps taken by the government in addressing the drought situation in the north. Mr. Speaker, the Ministry of Agric, Mr. Speaker, the Minister of Agric, together with the Finance Minister, presented a paper to the Finance Committee. Mr. Speaker, in the briefing, they made known to us the measures they intend to take to support our farmers in the north. Mr. Speaker, members who are in the south may not know the situation of farmers in the northern part of the country. Many farmers have lost, Mr. Speaker, many farmers in the north have lost their farm produce, they have lost their farmlands as a result of the situation they found themselves. Government intends to support them, and government is going to support these farmers to sustain their livelihood. Government intends to support the women in the north who suffered as a result of the challenges they faced, and this support will be given to these farmers who are Ghanaians. Mr. Speaker, I would call on colleague members to engage government as these disbursements are being made. Onmonyamfo Alexander Afenyo Markins Enieten in Kano Coalition of District Assembly Members Wonom Afren Central Funshemu Edit Subobi Bo GCS Ejumekua Yai Wonom se womunyi jiskabi na wose ekwan a wofa so awojiska no esumu wom tikabeya special prosecutor Urakusia Jaben wonfa na nimfiawo na wonye wom dwumade mu hwehwemu wo French Central Funshemu ewo ho eye framantem krotem na nipa wodi wo manim eye walanyo agbe wono na wo kire nsemu no gina local government act no so en wodi ye nsemu nchechim. Expose the irregularity and non-compliance of GRA and DCS with the illegal agreement. Reasons for petition the West: financial mismanagement. Financial hardship faced by the assemblies suggest possible mismanagement or misallocation of funds. Transparency and accountability are crucial to verify whether these revenues have been properly handled. Lack of transparency. This is inadequate information. There is inadequate information on the total amount of property-related revenues collected and how these funds are distributed. An investigation will provide clarity on these financial flows. Impact on local development and inability of the assemblies to pay ex-gratia of the 8th Assembly. The financial constraints have severely hindered the Assembly's ability to pay ex-gratia of the 8th Assembly. Since the dissolution of 8th Assembly, the ex-gratia of the members have still not been paid due to financial constraints. Public trust. Effective management of property rate is vital for maintaining public trust in both the GRA and local government institutions. As assembly members, Yamuso, Mumletram, Mopez, Gracia, Bassa, de Munana Mayako. Hey, Ghana no. Yanko anymore. So I'm a runabout interchange go so a coso. Nano Quasem said ye de more peso, Abe Kumasen and Quadru Titruni Swamihano, Anotin Papa, and I'm so much some pants and 40 Hungumu, and Yashenka Foibi, Etchin Como. Now, the only Abatum Krani say, a family Bible college, ya, and no ever Swami magazine quantum ponsono, Tokuropa, a dawane, said Yetiano, and Penfonia be found. Ora sets ya wono eka semi was a member of VIP drivers group and what they are semi editor Ghana and we are singing him. I'm so traffic day. I know a jump. Banner house on a for first traffic day. Almost as a woman five that I know me and your quino. Let you man name customer. It's me says now I can crash where I train. But instead of my quine day, you man say traffic what to be cheap. Only baby away at Jumako. Oh, to when you say when you say Spanish. No motor, not an animal, much of motor. Say, minimum to crime you should give. I say,
say almost as a quan de adwuma say e ka che buza omo e ka kire omo say omo de omo ni bibia be ka fa kwan ho bi menti aban na e show omo dwuma say omo ye enti omo de omo ni for bia omo de yusu bas na ofa e kwan omo ya man de nyame ari mu kureni eye ye ka se nya na e kwa e kwan omo ya e be bo aye pa na ye challenges ya ye ta fa mu ni say na wo se nke kwan omo ye no e kwan kitin ya dade da ba bi anka ye fa anka ye ho be hen han no anka omo hwe na anka omo ye ni nyina ye ma ya ansa enso amane sara so omo ya na mom ye problem kase ba ko pa ofa tafo kwan yi so ani road junction hono mo na nyame no mukure ni de hono ma ye no ofa enti e ma traffic no say kasa kase na free tema Burkina fo no mo ntimi mfa ma akuro no mo kofa ni road hono nti e kwan na hono mo de ofa asai kra enti o mo duru a enam so mo kasa so ntini se wodi mirika se o ma ne ho ha kakra ne ka ne ba mu enti gi se o mo to mbo ase e ma traffic ni timi ba be kan traffic e be kan some roundabout wase e to so biem wo ko afrancho a Bible school junction hono mo fa they say no enya amena biem aye man ho enti se bidie kasa kesero ma load overloading no muduru hono ma no o maka enti e ma se wo ko afrancho drop e kwara se wo free load hono na se wo ba ofa blend doors CPC junction the traffic light bia besi ho enam se kwan ha se no mo ye nti ama ha na joku we swame interchange no ayekoso ni mu hawo a enipa bi ekire na yekwa kopie mu ne yekwa kowie kasebo no a emranim ni a ogina mu di ma Fred Kasantinya ako wo wura ne babayo anso ekonya ankwanhyewuo wo Democracy Hub ebra no watego Monteso September bosonde to so aduonu ba ako no ono so ebusa se edie fa so ekofa sa wo hawo no so edebaaye enkrata Inspector General of Police edie pie Monteso enso ebusa ensembi sa de afa ho a eno ade na kire sensentwrofo ene asore mane ka twene buro ene ka de besinye sie na owura salifu amoako ono so ekopie mu obi a salifu amoako onu su kopie mu ho obra na enya asem keto nyina nim de esiye se akoda wo mfinhia du nsia ebi mu susuo se wono nam so amani pa bi ahwere wo num enkwa ya ye osofu pani ne ba eno so nsem so koye sei deja a o ma process adwuma ko ne frase a wo ye mu hwehwemu mi ya kire osofu pani ne yere kora edikotu mu anu a wagina so so edi amani bedi of penny salifu amoako na sore ma ena chese womne lawyers ekuntokwa se ne benfinhia du nsia na akotu kai jagwade akotu America tentedi akobo obatan eka mu meja tomu ama maame na pie ma ne mama ayiwa mienu ahye wu awie ye bire no a chese mu ya no asolefo ne de still ya tese dogo bi no abe nti emra no ye de fa ba bi esase ye de fam modiamo mo kase no asi abusuafo OCP Ghana fertilizer na nanu akuafo emfenwusu na nso do so se wudua to so de nkwa de we ene bedi ukagina mu bomode aso obaji bi na tumi aboa 21st clinic we are the sciatica expert 15 branches across Ghana bowuram so yituto sasapura ba ona akwa unsanti akwa sese de so se de wutwi funso ntoma ni nyina obetritri mu kama ede amawo so mpacha de o ya kan sei ya wo ma ye bie no edi hu adanse ne metina so mpanko mo so bebo testimony ni bi a kyerɛw no anso nyame otumi bible se wo mamu e wo nhyirachen wo jedu ohunu mo broni mo bono wo de feme urade ani urade nkwa pam wate na wo de so hye na ba hunu se ampa wo nyame wo ye number no neguso no fa bi to so emu o anwo entomo wo de ba ha
onyame obe oyi asante ebo Benedict one is am for penny or sonic kasebo so men to tobre ntre waba abesiri wate same masoli afensuo mu abeken kan dia mamu mekuku Veronica General ho fedua nso eti afidie nachi ene wachinchim pa azuka so amia ne betim den e man tries kakraka de egu ase no ebeso me happen now wanu so ginam ya wabo adwuma MCR wano pay ohini ni amagraja as of mami prevent yes sorry so amoman ye wedu wachi abema wiase nyina achi mama chi bi